And you try to go from Ghaeilge her simple na hart John in Addergoole agus. Oh, sure. Well, Ghaeilge chula me se, ní ro an bhéir le má bhácha nó a bhá sír scoil. Ní ro an bhéir le ché. Ní ro Úr bélaide. Ach Ghaeilge bhí má han móchar beo ar tamsin ní ag tícha seachta bása sí. Agus sin an berti go má bháchar sa má han móchar. Ghaeilge fáile bhí sa teach. Agus bas Addergoole the water agus. Ó, agus má han móchar. Agus the hen water, agus there the right. Se. As tromgra fin má head dín dó. Oh, as tromgra fin. Har pó sé má bháchar in Addergoole as tromgra fin a hannig sé. Ach ní rá mór an Ghaeilge agus an ríomh ach bhí Ghaeilge héit sé cúrta náit mé teach na cúrta dín dó náit mé daoine cúrta caint le chéile. Dúlam sé an Ghaeilge go má. Ach tógiú mise le Ghaeilge, mar gar bhí neas Ghaeilge go mar bhí go leor bachelor agus mrá nach ar pósta sean rá sean daoine. Agus nuair a bhíoch muide muithe súgrú mar réhás mé éin a déad siad san hart san Ghaeilge láhrúid siad éin. Siad. Ach bhí Ghaeilge agus nuair a thosa mé ar ar scóil agus bhí mé ná bheith 7 bliain nuair a thosa mé ar scóil mar bhí eistear fada le Ghailún ó Addergoole go scóil na maistear chu go an dul siúl. Ach mé ná bheith 7 bliain agus bhíoch ní sin bhí Ghaeilge sách má gom ach ní sin bhíoch mu réhas mé héana fáil deontas mar dhealar gur a Ghaeilge goin. Deontas gá punt a duine agus thugus sé sin rih nulaigh agus dearm sé leat gur a páilte mór a bheith ag tam sin sinna tíochadaí. Bhí sin iontach. Ach bhí go leor scéalta an Ghaeilge dígan tú na scéalta ní rá solas nebréh sé ach ní na bhaca sé nach ní rá radio ar máilinn tam sin chuirbí le blianta padan í ach bhíoch muide ceannacht pápar a loí tíocht bhhaile an scóir gúnaí is fin go léis síle tí seo patí roiigin seo glumbo tíúach muide pápar bhhaile Irish Independent bhí agus líoch mungkur bhí cinál scoláireacht bhí sin na scoláir má sin dearm chuir mé a gcuí sin éigen tú mungkur Michael Tamór agus bhí sé le faoin cogus Spáineach 1936 agus rudéile agus an darna cogu damda agus bhí sé le amach na písaí sin agus bhí mar ar mé báil Pat Neil tíirtar cútigain agus Pat Chormaigh Michael Tamín ásta a tíine ar a tealach. Agus bhíoch má unculfa in Ghaeilge a rud a bhí hééis léamh sa bápéir. Agus níor siad an bhéir le hiiscinnti nóir bhí sé léamh. Agus chuúla tus a gachrod ag an nám céanna hí tus a géisteach le gachrod is Ó chu mé. Se. Mé. Fanna chuiró sé néis. Agus ar scoil ar Ghaeilge gatain ar scoil nó? Ó bhí rinne bud heile chót an Ghaeilge ach an teagas Christaí agus síneach béla agus ceachtaí béla. Bhí ibriocht agus ar gébar agus Ghaeilge héin agus chuileóir dianta. Chuileóir star agus tírólas. Se. So Ghaeilge ar fád fearr le ar scoil agus Somália. Ó seach muide machchar súgrú níos, mar cinna cimar pelle bheoch muide láir Ghaeilge le chéile mar sin rud a bhí goinne go le scoile agus so bhí paite tar a grústaí na bráire muide caint béla go me siad bhéidir bhhain slapan í tíú. Agus ar óon deacracht agus riomh le béla in íir sin? Níró. Níró? Níró, níl sanna sé is cosú bhéidir go míach cén chuinear mé gur ar go má gur scóil má bhóchar sa múcail bhí béla bhá go na íir sin dígan tú.
Dólam siad sin béir ar scoil. Come is Dólam siad sin béir ar scoil. Dóhar. Dólam. Dólam. Dólam siad út siad rúm go minic nach roi'n mér le, ti'n o'r hosri gol ysgoel.